MCA wa ward ya Kithi Mwenda Ithili noritie asiasa gutigana na siasa kagitene gaka na kwa atongeria baria bari itine kanya ga kurita ngugi. Naugite mono kuri bo botonyera gavana Mutuma, akiuga bubu ni bukumwangaratania kiri uriti bwawe bwa ngugi, akienda nandi bo gutiga na kumwa kanya ga kuritira Amiru ngugi. Na ainyirite kuri na bata ya ukiri na urumwe, tugietera kagita ga siasa gukinya na siasa kwambiriria. Mutugi Kare na kurikithia. MCA wa Kithi Mwenda Ithili na nowe mutongeria wa baria akaikire mbunge ya Meru na arombete Ameru na siasa kwithira bakinyia murutira jwa gisiasa thaa iji, akiromba ngavana Mutuma M'Ethingia kwewa kanya kurita ngugi kiri bajeti yawe ya mbere, na akiuga yarikia akethira akiuria biuria. Araugite siasene cia mwaka jwa 2027, ngavana M'Ethingia tiwe wenka akethira ari ndebene akirujara giti kiu. Thaa ii antu sauti ni irambiriria gukira kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kuri ita twatete nyuma nara. So, ntikwenda twona sauti iu, inkwenda kwira Ameru bakathikira sauti iu ciumba gukira, cio criticize this governor, kinya ata implement a single budget. Nontu the other budget ethire iri iwi, i former governor yauga kuthira. Governor tia kwenda akethira e wenka ndebene. Kukethira kwina ngavana bangi, but antu betu tukendeni uteita na siasa cionthe ri. Kingi MCA Ithili naugite ngavana M'Ethingia nonanitie katharika gutongeria, aria akuga netite na mbere kwagirithia utungata bwa ugima Meru, na kinya akiuga nonanitie katharika gukubia mirandi ya witi na mbere kuma kiri thirikari nene kiri utongeria bwawe. Naraombire kuurira antu betu CT scan. Twina CT scan ara Meru General. Ya Meru General igiakwa level 6. Iu ikethira iri hatua inene kabisa. Ika level 6, tukoona Nyambene ni ikia level 5, twacoka tukoona iria ingi nacio, tukoona Miathene ikia level 5, tukoona Kanyakine ikia level 5, tukoona Timau ikia level 5, na health facilities ikathira ciitethia antu betu. Mantu kinya ya dual carriage, mantu kinya ya airstrip, mantu ya state lodge, mantu ya barabara, dual carriage, barabara ii ya Makutano to decongest town, mantu ya thoko ya Koromone 800 million, itukoona mantu ya sewerage system ya Meru town, na mantu jamaingi ara ngavana ari on top yayo. Muthiene MCA Ithili uria uri na wiru bwa giti gia useneta Meru mwankene jwa 2027, naugite we noka kwigua ari na murigo jwa gutetera kigina, kithira ikiongereka kiria kijaga naja maturene kiuma kiri thirikari nene. Turienda resources ciuma Nairobi, cia mashinani. Resources ciume Afya House, cia macibitari. County yonthe, cibitari iri under county government. Lakini tutina budget ya kwana ya ku meet, I mean, ya ku equip facilities ici cietu, ciitie kinya levels iria tu aspire ciitie. So, agenda ekwa, na ara Nairobi, kutheta resources ciena mashinani. Agenda igi, resources ciena mashinani ibwithie barabara. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.